mae wedi ddweud bod y diwydiant harddwch wedi cael enw drwg dros y blynyddoedd. Ydyn nhw? Ydy, yn sicr, achos mae yna siwr gymaint o blastig yn cael ei ddefnyddio, ac wrth gwrs pecynnau bach iawn ar gyfer nwyddau bach, ond wedyn maen nhw'n cael ei anfon yn y post mewn bocsys enfawr. Fi'n gweld hwnna'n aml iawn. Hyd yn oed cwmnïau sy'n gwerthu stwff eco, maen nhw dal yn dod mewn bocsys sili. So heddiw, mynd i ddangos ambell i beth chi'n gallu pigo lan tra bod chi mas yn siopa. Achos wrth gwrs, mae'n rwydd i fi ddangos i chi lot o bethau chi'n gallu cael ar-lein, ond dyw siopa ar-lein ddim wastad yn dewis eco chwaith. So dyma pethau chi'n gallu ffindo yn y siopa lleol a pigo lan tra chi mas. Rwy'n i ddechrau trwy sôn am enwogion y byd eco a harddwch gyda Lush a Body Shop. Nawr, dyma rai fi'n credu mae pawb yn feddwl am. Mae Lush, enghraifft, dim yn creu unrhyw pecynnu newydd erbyn hyn. Maen nhw'n ailgylchu popeth. So chi'n mynd â pethau mewn, maen nhw'n ailgylchu, hen bocsys mewn, maen nhw'n ailgylchu nhw a rhoi pethau newydd ynddyn nhw, sy'n gret. A mae MAC yn frand make-up ni gyd yn nabod yn dda iawn, ond dyn nhw ddim yn neud pecynnu sy'n cael ei ailgylchu neu dim byd fel yna. Ond, os ych chi'n mynd â 6 potel foundation neu compact neu rhywbeth fel yna mewn, chi'n cael lipstick am ddim. So maen nhw yn annog pobl, enw'r campaign yw Back to MAC, a maen nhw'n annog pobl i fynd mewn â'i hen boteli nhw, sy'n dda efe, chi'n cael rhywbeth am ddim. So wedyn sy'n mynd ymlaen wedyn i cymryd eich make-up off, fi'n teimlo dyma'r twll i ni gyd yn cwmpo lawr i cymryd y make-up bant. Mae hwn yn dod o simple, biodegradable micellar wipes. Nawr, mae llwyth o frandiau erbyn hyn yn neud nhw yn biodegradable, ond maen nhw dal yn creu rai sydd ddim yn. So mae rhaid chi bod yn ofalus i ddarllen y pecynnu. Mae'n gweud ar y pecyn yma bod defnyddio y biodegradable wipes yma yr un peth a safio 4 bag plastig. So, sa'n gwybod siwt maen nhw wedi gweithio yna mas, ond mae'n gweud ar y pecyn. Ond mae'n hawdd i feddwl, os maen nhw'n ei rai biodegradable, pan maen nhw'n cario ymlaen i'r rai sydd ddim yn biodegradable? A mae rai o'r frandiau hefyd, mae ethos nhw ddim am sustainability, ddim am eco ailgylchu, ond maen nhw'n creu bits bach fel hyn i trio bod yn dda a tico box. So mae'n rhaid bod yn ofalus pa cwmni chi'n prynu o hefyd. Well i fynd trwy'r rei, mae dyn ni lot i wneud fan hyn. Wedyn, mae dyn ni hwn o set, cwmni Cymraeg, mae rhain yn gret, mae nhw'n frwnt, achos rai fi yw nhw. Chi'n defnyddio nhw i gymryd make-up bant, does dim eisiau defnyddio make-up remover, neu pads sy'n gorfod cael ei daflu, a mae nhw'n gret achos mae nhw'n digon meddal ar y croen. Chi jyst yn rhoi nhw mewn dŵr twym, dal nhw dros eich llyged i toddi'r make-up, a wedyn cymryd y bant. Gweithio'n berffaith. Os chi'n moyn rhywbeth bach extra i helpu, defnyddiwch y micellar water fel yna organig, digon resymol. Wedyn, fi'n dod draw fan hyn hi'n nip yn ffab. Nawr, mae hwn yn sebon i'r wyneb, so cleanser go iawn. Please peidiwch defnyddio sebon arferol ar eich wyneb, mae e'n sychu mas yn ofnadw. Mae hwn yn cynnwys olew cnau coco a charcoal, so mae'n gret i unrhyw un sydd dioddau o spots neu blackheads a pethau fel yna, ond eto dyw e ddim yn gorsychu. A cyn lleied o pecynnu, mae'n gret, ond mae hwn bach yn sili, mae 2 pecyn fan hyn, os e? Oedd eisiau 2, sa'n meddwl ni, ond there we go. A ddas y ddynion? Ydy, yn berffaith i ddynion. Mae charcoal yn gret i ddynion achos mae'n helpu gyda pores a pethau fel yna. Wedyn fan hyn o boots, yn lle prynu pethau fel hyn, yr single-use sheet masks, chi'n taflu ar ôl defnyddio nhw unwaith, prynwch y potel o fasg yn lle. Mae'n para'n well, mae gwertharian well, a mae llai o blastig. Ond wrth gwrs, mae dal yn pot plastig. Ond mae'r brand yma o boots yn gret i unrhyw un sy'n dioddau acne yn enwedig pobl yn ei arddegau, ond ni'n defnyddio hwn lot. Wedyn Botanics, mae'r olew bach yma ar gyfer y wyneb yn hyfryd, mae'n rili bwydo'r croen, a mae Botanics, mae ethos nhw am ailgylchu a fod yn sustainable. Mae'r pecyn bach yma wedi cael ei ailgylchu a mae'n gallu cael ei ailgylchu eto. Mae'r boteli yn gwydyr, so fallwch chi ail ddefnyddio nhw am be bynnag chi moyn. Wedyn fan hyn, Burt's Bees, eto un arall sy'n defnyddio lot o bethau organic yn yr rysait ar gyfer yr cynnyrch. Ond mae hwn yn dod mewn tin bach, so hand salve yw hwn, yn berffaith i ni'n defnyddio eisiau gymaint o hand sanitizer a pethau ni moyn bach o gariad ar y dwylo. So mae hwn yn gret, a wedyn ar ôl i chi orffen, chi'n gallu llenwi fe gyda pethau arall. So ni'n trafod yn ystod y brec,
falle defnyddio fe i dal pins, lotion, drawing pins, bob math o bethau. Botymau. Botymau, The rhywbeth. world's your oyster, guys. Llenwch e. A wedyn, fi'n mynd i'r gwallt. So mae hwn yn shampoo bar. Nawr, Lush, cwmni Lush, fi'n meddwl am pan fi'n meddwl am shampoo bars, ond mae hwn yn dod o Garnier. Rhywbeth eitha newydd iddyn nhw, i fod yn onest. Dod mewn bocsys bach sy'n gallu cael ei algylchu wrth gwrs carbod, a wedyn maen nhw'n dod fel un, so chi jyst yn rhoi nhw dan tap yn y cawod, cael nhw'n lib, a chi rwbo nhw mewn i'r gwallt, mae laddr yn dod lan a chi'n gallu ymolchi. Gret ar gyfer mynd i ffwrdd, maen nhw jyst yn berffaith i gario i unman wedyn, maen nhw'n gret ac yn fach. A wedyn yn ola, mae dyn ni'r brwsys bach yma o boots, maen nhw'n pren yn hytrach na plastig. Tymod, unrhyw beth chi'n gallu gweld nawr, mae lot o lefydd yn gwerthu fersiwn plastig a fersiwn bambŵ neu pren neu rhywbeth fel yna. Ewch am yr opsiwn pren os yn bosib, lle mae'n bosib. Ie, jyst chwilo fe, mae digon o bethau mas yna. Diolch ti, Emma.